Hi, hello guys, welcome back once again. Isu morom para bhal, sob manu bi bhal ase koina hope kuri ase. Aji moikhan KBB Youth Mission Project Week. Etu karne 2 din wala kam kuri bole jai kena ase moikhan Lower Diru youth khan. To aji moikhan ki kam kuri ase, apni khan osor te product to update kuri dibo de, dekhai dibo de koi kena etu bi janai di ase. Aro video bhal lagise koile to morom para subscribe, like, share kuri dibi de koina etu bi janai di ase. Moikhan eneka berai ase de. Etia punja nai, jaga bi bosti para toh bishi dur ase. Etu tu Lower Diru koila loa jaga ase de. Sabi pura pani full hoi kena ase. Aro etu tina dikha toh company koila kam kura khan laga. Season te etu khan sob jaga pani phelai na eneka koila loa, koila loi. Etu khan sob etu jaga ase. Ekdum dur dur te loi kena ase. Sabi. Aro etu side te bi ajikali bhai unseason te bi loi ase company khan. To bicycle te to sob to kha loa hi ase bola. Sasi ghas. 2021, 4 December te army khan ba public te mara jaga etu ase de. Aji tu ephale side te moikhan youth khan mission kam kuri bole ja ase. Nedekha khan bi thakibo, dekha khan bi thakibo. Iman jungle bitor te ghor banai kena. Etu ephale bi ekta ghor ase. Yate tu manu thaki ase. Bagan ki khan sabole thaki ase naki. Ghor tu tina ghor eman bhal banai na ase. Ghor yate duita nohoi kena tinta ghor ase. Etu bi ghor ekta. Etu tu rubber ghas. Etu la plantation ki ki khan te sabole karne thakise pare. Mission project karne Lower Diru youth khan aji moikhan kam eneka kuri ase. Jungle kati ase moikhan. Etu khan sob kati ahi kena bishi bhag toh khotom kuri dise. Etya ephale side olop thakibo aro ephale side kati bole ase moikhan. Lak ngorang yo. Oho. Jhal muri bi dabai. Etu mangso pakabole la toh etu Mister Manya ase. Etu chukra ba paka toh hoise. Etia moikhan cha khabo koina rukhi na ase dei. Bishi gorom. Oh, gorom toh ki kobo. Awe peli bichu ako ma. Ene kam kuri ase dei. Tenia shukurano hadama benau dai pung. Kun aro khelai karne agete kua ase. Kun iman khelai karne iman dur. So hing nai de. Hing nai. So hing chu ma amman dei ba. Iman lo na. Ni kang doi le. Kati dibo de. Sab kurise.